Yahañam punchaw chayamuchkan yachay wasikunapi derecho yachaqkuna Tribunal Constitucionalpi practicanta ruwanankupaq, Bicentenariopi Justicia Constitucional programawan. Plazo kasqanman hinam kay 30 hinallataq 31 marzo punchawkuna documentokunata chaskinqakuña. Yaykuy munaqkunam quinto superior nisqapi kananku, hinaspapas Derecho Constitucional hinallataq Derecho Procesal Constitucional cursokunapi 17 notapa hanayllanman urqunanku. Hina qipanmanmi 10 yachaqkunata akllanqaku yachayninkuta aswanraq huntapachinankupaq. Tribunal Constitucional hinallataq Constitucionpa interpretación yachaypi, teoría y aplicación del contenido protegido de los derechos fundamentales hinallataq procesos constitucionales yachaykunapi. Programa tukuptinmi aswanraq llalliq yachaqkunata akllanqaku práctica preprofesional nisqata Tribunal Constitucional wasipi ruwanankupaq. Capacitacionmi kanqa Tribunal Asesorkunapa makinpi. Programam mana qullqillapaq 12 punchaw abril killapi qallarinqa 3 killapi tukunanpaq.